Август башы йәйҙең иң йәмле мәлдәрендә ер йөҙөндә йәнә бер ғаилә тыуҙы. Беҙҙең яратҡан балаларыбыҙ, улыбыҙ Искәндәр Ришат улы Миндияров, киленебеҙ Аделина Тимурғыҙы Сабировалар үҙҙәренең никах туйҙарын билдәләйҙәр. Өфөлә тыуып үҫкән улыбыҙ Искәндәр бәләкәйҙән тырыш, үҙаллы булып үҫте. Рәми Ғарипов исемендәге Республика башҡорт гимназия интернатын тамамлағас, үҙ көсө тырышлығы менән Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университетына инеп, уны ла уңышлы ғына тамамланы. Әлеге мәлдә бары тырышлығын һалып эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә. Киленебеҙ Аделина Курған өлкәһе Әлмән районы Шәрип ауылында тыуып үҫеп, тәүҙә тыуған ауылында уҡый, аҙаҡ Рәми Ғарипов исемендәге Республика башҡорт гимназия интернатын, Өфө нефть-техник университетын тамамлап, әлеге мәлдә үҙаллы ғына эшләп йөрөй. Улар икеһе лә тырыш, уңған, егәрлеләр, олоно оло, кесене кесе итә беләләр, туған йәнлеләр. Ҡәҙерле балалар, улыбыҙ Искәндәр, киленебеҙ Аделина. Беҙ һеҙгә бәхетле, бәрәкәтле, шатлыҡ ҡыуаныстарға тулы оҙон ғүмер теләйбеҙ. Үҙегеҙ табышҡанһығыҙ, ҡауышҡанһығыҙ, киләсәктә лә шулай бер-берегеҙҙе иғтибарға, ихтирамға, наҙға күмеп, һөйөп йәшәргә яҙһын. Бер-берегеҙгә биргән вәғәҙәләргә тоғороғ алығыҙ, ҙур маҡсаттар ҡуйып алға ынтылығыҙ. Йәш ғаиләгеҙҙе нығытырлыҡ, нәҫел ебегеҙҙе дауам итерлек, йортҡа биҙәк, илгә терәк булырлыҡ улдар, ҡыҙҙар тәрбиәләп үҫтергән насип итһен Хоҙай. Ҡырыҫтай ныҡлы һаулыҡ, аҡтанаҡ бәхеттәр, бөтмәҫ ҡыуаныс, шатлыҡтар юлдаш булһын һеҙгә. Тиңдәр араһында тиңдәр булып, берен-бере һөйгән йәндәр булып, ырыҫ бәхет биреп тыуған ергә, ғүмер кисерегеҙ бергә-бергә. Бәхетегеҙ гелән тулы булһын, усағығыҙ һәр саҡ йылы булһын. Ҡош юлындай яҡты эт ҡалдырып, ғүмер юлдарығыҙ парлы үҙһен. Бөгөн матур никах туйҙарын билдәләүсе хөрмәтле йәштәр, Искәндәр Ришат улы Аделина Тимурғыҙы. Бөгөнгөләй шат, алсаҡ булһын йөҙөгөҙ, ҡорған ғаиләгеҙ ырыҫлы, нигеҙегеҙ ныҡлы, уйҙарығыҙ бер, бәхетегеҙ һәр саҡ мөлдөрәмә тулы булһын. Артаманғы тормош юлығыҙ шатлыҡ, ҡыуаныстарға, оло бәхет һәм саф мөхәббәткә сорналһын. Илаһи һөйөү кисенең ҡәҙерен белеп, тормош юлын ҡулға-ҡул тотоношоп, бер-берегеҙгә, атай-әсәйҙәрегеҙгә терәк таяныс булып үҫегеҙ. Изге хистәргә ҡоролған ғаиләгеҙ ныҡлы булһын. Искәндәр Аделина хәҙер һеҙҙең хөрмәткә яңғыраясаҡ йырыбыҙ бөтә ғүмерегеҙ буйы һеҙҙе оҙатып барһын. Бергә үтәсәк тормош юлығыҙ ошо йыр кеүек оҙон һәм матур булһын. Аҡ юл һеҙгә иң изге теләктәр менән атайығыҙ Ришат Фәтхелислам улы, әсәйегеҙ Резида Миңлебай ҡыҙы. Апайығыҙ Лилиә һәм уның ғаиләһе Роберт еҙнәгеҙ, бәләкәс һылыуҙарығыҙ Наргизә Наҙгөл Йылҡыбаевтар.